Hai pengrang nam chak suan asimas kantikon yang ni ketal pa video na. Dike meng pengrang ta alo anga ya na simang na. Ya video ko tharat tingon. Menggepen hong jawane. Ya video ro ngah mo. Ya BS blog. Musa BS blog na anga ya video ko tharat tingamo. Dia meng ya video ko na simang pang gija nyang chik bomo. Dike meng na ya video wara ya foto kora sawa edit ka amsa na edit ka ama sobasa nak na edit kayo natama angade untisa nak ni kham kote ung ede nek cengai musa na apa le ko ba na sakuba yan dikirang de takna de khai nek chachum sangate mana de ung ede kaya mana no ba anga patchik tongamo mana no bia ba khadong chakjaba sigiba tongamo uni men musa BS blog ade nak kode nike aga natte yamo kiskote khade khauna ngamo takoba na de yarang ko aga natuba khauna nga bale ka ko bibira a chanchina sangja khoni bana ba tungamo darangan khade khauna ngene musane naba chanchini bomo man aba namneken ma sakepun michkon dike jiksita take kepakata take edit khawra na aba namneken ma nakni jikpate ba namnek jawbamo naba khauna ngen ba minus ka thang kon dike social media undike khragija photorang kon dike edit khairwani na thangdu in kai mamsa na am khangsalchi na andike ramram sakepun ko de ramram edit khairu na be ni angko san pong jakepun ko de rakna be msane angana ko agana tinga na ba saksa youtube alung e yarang ko de ma chitakan ngachem na de yarang ko agana to ba na de angna khau nangi video thara thana ba dongam sa ndike rakna be msa ade chana ko de mol aphenga khasa phayan dike de na tharat na be ni na ba saksa youtube alung ni na ba ma chitakura mo na ba mi aphajok aru chikanang de kenang jok ya khadong chakjani sigeba nuksode ya bidrong ko nuksode bini sigeba ba bikude khauna gen mo niman ramram takna be musan abane ana kon khasne agana tinga tan phakde ne na ya ko agana tingon a khauna ngi agana tiang gen mo we angan bebe nangate khauna nga mo liba nang ko chamsa ko tanga khima makhang salchiden ain diki ramram edit khana be musa ya mai takba mande sanara ate namna ka unjarum sa mananu ba yade ramram khatha unja ungjode anga chikti dongja nusamo na ba chikenang aro biaba sigenang aro anga ba chikti dongamo jamano de namjo arumsa nangko khasnen yarang kote molan baksa kana tingane na ba mukhang salchite ni ketakna bene yan walning na tingam sap PS blog ne kiskrakbo